Sintu ndende bono nigo abanyakonda kurwase county ya Kisii banyareko babako esokia na kubulia omugavana we county ya Paul Simbarati anyareko babako ire bitambukero bya bwango na kwenekia buno nyarire ko bagako bakana engeria yabo banyareko ko bakorera emiremo ase myaka yanyareko bagegwita kubwatekana na barabu nigo batebiro bugima bwabo banyareko baboko basakongu kubwatekana no gotanyora engeria yirinde banyareko bakwegendereria ase obugima bwabo bwakera alituko bakora wana omunya kerogo obobosire nigo boigo banyarire ko bakomochia abisi yo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anene asensemo elia ekoena na chikonda asebatebire nigo bono obokoleri obanyarite ko obokoena na chikonda kuchia asabanyakonda kianda boka asobokoleri bobwagachi anene wechipara asi sub county kianda asebatebira bange babo nigo banyarite ko bagosiekerwa isiko na gotenanwa anene ensemo iyo ilinde banyara ko bakogendereria ase obokoreri me county iyo bono nigo batebire barachiko bakwirege tambukero na kuika ase kegambero elinde banyare ko bagotenenia obocha ko bukwagacho wechipara ekyo kiranyara ko bari chigo chakwa ime county iyo ya Kisii kwanda rero ne yamangana yokwa e contractor kianda chioka se county ngimanga chikorega asi echipara twagikiria mangana twakana twatebanga abantu bonse pi echipara gitakasu chikontroleta toro 450 anto kontroleta kianda chioka chiko ya umeremo twakana igi twakorire kamo twachire kotini twabekire kina bote nitori chiparicho namba ibere ukatwakanu chigasi yakoretu control budget na aitetie akabe teyaba abantu bakanu 1.3 billion chigasi chikorire eto sabe serikali mogende bakaise site chigasi chikorire abantu bakanu chibese chiabo igirije basi bakorete amadiri abandi bakure abandi bacandikire anje gabana twagosorire akana abantu bose kibesa bari bakorete imirimo uyo utakorete imirimo totebi utakorete imirimo lakini abanga baitomba korete imirimo gaiga ekorokana cyo bisi asore abantu bakorete ntubona reke region Contractors Association chikaunti nkora hai komina nye asebaka pometi erenze ya ito ya reke region na ande Simbarati mugabano Kisii County no are member ya reke region reke region blog tiga abu ati Simbaratiro cyabagaba nabandi egento kende toko konde mumono ase procurement mondo te yora ewe gasie yemo akora se constituency yemo se county engima into una lake region we are supporting Kisii Contractors Association aso koire kina ko team na into una lake region bono omwadi bagiteto korosane petition we are heading there mambiende mambi Friday on Monday na into other court in Kisumu as a high court kobeke petition inga Kisii County chibasi goja Kisii County inchi ko koruna abantu kianda boka contractors Kisii County gebwate members 1000 kusoma chairman.